Roma lian 8 a neu 28. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap amah a it eite a dingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi. Ama deih bang a sem dingin Pasian in a hong sap. Pasian ama deih banga a sem ding a cih tak ciangin ah ama deih bangin ah a nungta dinga a hong sap eite hi hang. Amah a it eite a dingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci hi. Thu-um mi khempeuh ci masa lo hi. Amah a itte a dingin ci sese hi. Tua ahih manin ah Topa na it a leh amah a itte a dingin ah na khempeuh a hoih lamin ah a piangsak, na khempeuh a hoih lamin ah hong heisak Pasian ahi hi. I tuah haksatna ahi zong, buaina ahi zong, na khat peuhpeuh a hoih lamin ah hong heisak ding cih Pasian kammal hong kamciam ahih manin ei sep ding pen ama deih banga nungta ding hanga amah it ding ahi hi. Topan thupha hong piaksak ta hen.